Oxidation of alkene, part B. So in this video, we will be discussing a few examples regarding what we already learned in this subtopic. Example 1. Compound P reacts with chlorine in the presence of ultraviolet light, forms only product Q. However, compound P does not react with hot acidified solution of potassium manganate. Compound Q reacts with sodium hydroxide in ethanol to give only product R, and the ozonolysis R gives compound S. Deduce the structure of PQRS. So, bila soalan minta kamu untuk deduce, kamu kena bagi reason. Okay, kamu kena bagi reason. So, kita buat outline untuk tindak balas terlebih dahulu. So, soalan kata P react with chlorine in the presence of UV to form Q. Lepas tu dia cakap P does not react with hot acidified solution of potassium manganate. Compound Q kemudiannya react dengan NaOH dalam etanol untuk menghasilkan satu produk sahaja iaitu R. Lepas tu R ni akan undergo ozonolysis to give compound S. So dalam soalan ini dia kata compound P does not react with hot acidified solution of potassium manganate. So meaning to say P ini dia bukan alkene sebab dia tidak boleh oxidize. So dalam erti kata lain dia adalah alkane. Tapi bila kita tengok dia punya molecular formula, dia C6H12. Jadi dia adalah CnH2n. So P ini adalah cycloalkane. So sebab dia ada 6 carbon, so P adalah cyclohexane. So bila kita mau tulis jawapan, kita kena tulis P is an alkane because it cannot be oxidized. Kita kena deduce dia punya structure dan labelkan structure tersebut. Next kita tengok untuk formation of Q, P will react in chlorine in the presence of UV. So meaning to say Q ini adalah haloalkane, okay? Sebab P undergoes free radical substitution kan. So Q ini adalah haloalkane. So kita kena deduce jawapan kita Q is haloalkane because it is a product of free radical substitution of alkane, and then kita kena draw structure bagi Q. Next, untuk formation of R, Q will react with NaOH in the presence of ethanol. So meaning to say ini adalah dehydrohalogenation punya reaction. So kita akan produce alkene di situ. Okay, so kita akan nyatakan sana R is an alkene because it is the product of dehydrohalogenation of haloalkane. Dan kita kena draw, okay, structure bagi R dan kena labelkan structure itu sebagai R. And finally dia kata R will undergo ozonolysis. So bila R undergo ozonolysis, dia akan mengalami oxidative bond cleavage. So double bond itu akan break dan O akan masuk pada double bond tersebut, dan sebab ini adalah cyclohexene, maka ianya akan menghasilkan dicarbonyl. So S is a dicarbonyl dan kita draw structure bagi dicarbonyl yang terhasil seperti yang ditunjukkan dan labelkan dia sebagai S. Next kita tengok example 2. An unknown alkene undergoes oxidation in hot acidified KMnO4 to give the following product. Deduce the structure of the alkene. So kalau kita ulang semula apa yang kita belajar, kalau kita buat oxidation guna hot acidified KMnO4, kalau carbon tu ada kosong hidrogen, satu hidrogen dan dua hidrogen, dia akan bagi produk yang berbeza. Kosong hidrogen it will give keton, one hydrogen it will give OH, two hydrogen will give CO2 dan juga H2O.
So kalau kita tengok struktur ini, okay, struktur ini dia mengandungi 2 karbonil punya grup. So bila dia bagi 2 karbonil punya grup, okay, maksudnya struktur ini yang asalnya adalah bentuk cyclic. So kalau kita tengok karbon yang paling hujung sebelah kanan, dia ada C double bond OH. So meaning to say karbon ini pada asalnya dia ada satu atom H. Dan karbon yang paling hujung di sebelah kiri, dia ada methyl group kan, yang saya highlight berwarna biru itu. So methyl group itu dia terletak pada branch. Okay. So bila kita draw, sebab dia ada 6 karbon, so kita akan draw cyclohexane terlebih dahulu. And then kita kasih nombor dia 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then pada karbon nombor 6 dia ada methyl group. Pada karbon nombor 1 tu sepatutnya dia ada H, tapi kita tidak draw. Okay. And then kita letaklah double bond di antara karbon nombor 1 dan juga karbon nombor 6. Okay. So H pada karbon nombor 1 tu yang akan oxidize, okay, untuk menghasilkan OH. So untuk jawab soalan yang berkaitan seperti example 2 ini, kita kena guna pengetahuan yang kita sudah belajar di dalam video-video sebelum ini dan dengan menggunakan sedikit daya imajinasi kita. Next example 3, an unknown alkene with formula C7H14 undergoes oxidation with hot acidic potassium permanganate solution to form propanoic acid and butanoic acid. What is the structure of this alkene? So untuk soalan ini kita akan bekerja ke belakang. Okay? Dia bagi kita produk dan kita kena cari dia punya reactant. So perkara pertama adalah kita kena lukis produk dia, propanoic acid dan juga butanoic acid. So untuk level sekarang kamu tidak dapat lukis, tidak apa, sebab kita belum masuk carboxylic acid. Tapi ini sebenarnya adalah struktur bagi propanoic acid dan juga butanoic acid. Okay, so what will happen next? Sebab dia cakap itu C7H14 undergoes oxidation. Okay, so bila dia undergoes oxidation, dia akan menghasilkan OH dan juga double bond O di situ. So apa kita buat itu, kita kasih padam and then kita sambungkan itu baki yang selainnya untuk menghasilkan alkene. So kita letak double bond di antaranya. So bila kita buat begitu, kita akan dapat hasil yang seperti ini. So ini adalah struktur bagi alkene tersebut. So untuk semak jawapan kita, cuba kalau kita kasih break the double bond. Okay. So bila kita break, H itu akan further oxidize jadi OH dan akan ada double bond O pada C tersebut. So betullah kita punya structure of alkene ini.